Kaprek constituency arlo le PMAY-G so kekim a contractor ave ta Hamren constituency arlo ke PMAY-G so kekim ta contractor do. Lasonsi Hamren constituency arlo Amlong apam along hum throksi PMAY-G so kekim ponji aphan Men Timung lapen Daria Kathar aphan a contractor piponlo. Bonta ahem ketangji aphan mathathesi kangtip anatthusi kamatha kesik munak ajok ningkan isi pleng-et aphi ta Amlong apam along ke hum throksi PMAY-G so kekim patang ponpe ingtonkok. News Desk Report, Hamren Birta. Kadokave Hamren abirta kelang arat do-an seme, neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen non neli kedo, lake West Karbi Anglong, Hamren constituency arlo, Amlong apam alongsi do. Lapen non neli labangso a video pen nanglitum aphan nangpaklang-ikji. Sorkar pen kepanongpi lake, hemso. La hemso ke komat aphansi kipi ma, lake keduk kelak arat aphansi kipi. Bonsitame lapu Amlong apam along ke, non anta labangso ahemso, patangtetelang. Lasi labangso ahem, kopi apotsi kapatangtedet ma, labangso alam klardak pen kapachini aphan non neli lapu, dak hem amalik aphan arjupon-ikpo, lasi nanglangdun-ik tha. Oh, lasi non, alangli helo laso abang, laso ahem amalik, lasi non neli arju-ikpo. Labangso ahem, ningkan anlo lapuson ke patangte bikok an? Laso ahem ke ningkan isi ra ibeng lo. Ningkan isi ra ibeng. Labangso arong amen? Laso arong amen ke dak Amlong apam. Amlong apam. Non lapuson patangtedet pen nangli kopine kipu-ikji? Neli ke patangte pulote nelitum ke arnisi ta pulo mati. Nanglitum jong nangtong patang ma patangte ma mate ha a contract aphan ta poisa pipe. Anke nang kakar om tong achor-i ma, kopima cash sita ne pi pusi nelitum nangpulo. Tangte alangli kopisi nangchethaklo? Thangka nangthak haihedetlo, phone nangthanpet ne. Phone pen call lo nangthanpet ne. Nangchalo neli ke alam ta ningje khensi. La hem tangte pulote nanglitum bang kar om tong achor-i ma, mate kopima pulo. Poisa hala mistri atum aphan ta neli alongsi nanghang-relo mati. Anke mistri aphan pi nangkok-i. Laso hem non tangte ako pensi tangka olai thailo pusi nangli khobor arju ma? La tangka ke laso hem la tangte pin tang la kini la ting sak si pin ahut first olailo, non aphi last ahut abang ke suri thomkep bak si dolo. Lake arnisi helang ke olai dam. Ke laso ahut nangpipo pusi hala mistri atum aphan nangkecha. Anke lata nangpipe. Ke ha nangthanlo ha vendor la ya ta kini non halatum than-e tiko, ting anam kedo ave than-e ma nangpilongledetlo. Ke nangchingthum mo suri thom pu ke mistri atum akoi ke suri kep pen suri thom ke bang jok adeng de mati. Ke ahem non tangtelang. Ahem ta tangte ha mistri atum ha ta tangte non nephansi mistri atum nang ke poisa nangpini nangmethang sita pusi nephan nangpu. A contract amen than-ik dei ma? Contract amen ke Men Timung. Men Timung. Alangli konat arong asong ne? Dak lo, Langnimso hapu Bey arong, Langnimso Bey arong, mekar. Men Timung la dak ne hem pen hadak humni pu Men Timung apuri humni. Ante labangso arong along nanglitum hemso kelongdun dolo tame ketangte aputhak nanglitum rong pen pine patang nangji pu lamthe palelo ma mate inut banghini chipubom lasonsi do ma? Lamthe pale mane nang, kekim ahut tang-eji pusi pu mati. Anke non aphi ke ingtonchet, ingtonchet ama petangte angse, sop ta petangte angse lo, anke non aphi si itum abang ta kosonsi latum petangtedetlo ma laho. Ama ja sita itum petangte pulote ja sita klem nangkok-i pu ya lo non itum rong si chingvai abang ke. Tangte nanglitum, labangso arong kedo along pen sorkar pen kopine kelongdun dolo ma? Sorkar pen kelongdun ke, komlang. La hemso an cholang bo. Non chetheklong ke la hemso. Hemso longdunlo, lapen pine lason job card lahai alu longdun-ik ma? Job card he ya ta longdun sita tangka ulaidun long, atum do, ulaidun longle atum do ha, sang akar ta, sang akar ta ha, pu don thivet sang akar ta longdun. Non akimi ponlo pu, ada non ta longdun la. Ke ya. Choro.